Bekerja lebih cerdas, bukan lebih keras. Bersama mesin 77. Ini adalah mesin label botol otomatis. Digunakan untuk memasang label stiker pada badan botol secara otomatis. Botol ditempatkan pada konveyor mesin, kemudian akan dipasang label. Pilihan kecepatan antara 60 hingga 150 botol per jam. Dapatkan keuntungan maksimal dengan menggunakan mesin label botol merek mesin 77 ini. Cek kontak kami di caption atau profil. Jangan lupa follow,